Täna siin Kuressaare superranna kõrval oli siis mundrismehed püsid käes. Mis meil siin täna toimub? Me harjutame täna siis koos Taani liitlastega sadamakaitse ülesannete ja lennuvälja kaitse ülesannete täitmist Kuressaare ümbruses. Ja rõõm on siis ka Kuressaare superranna ümbruses need samu ülesandeid täita. Mis on nüüd selle ettevõtmise eesmärk? Eesmärk on ikkagi selgelt kaitseotstarbeline ja meie koostöö siis meie liitlastega Läänemere ümbruses. Ja sadamad ja lennuväljad on olulised kohad. Nende kaitse peaks olema ka kõige kiirem. Kui palju on õppustes osavõtjaid? Meil on täna külas siis kaks Taani merekodukaitse laeva ja neil on eraldi siis üks sadamakaitse üksus oma alustega. Nii et taanlaseid on mitu üksust ja Saaremaa malevlastele lisaks on meil ka mõni mandri maleva külaline käivad ka vaatamas, kuidas see mereliste ülesannete täitmine käib. Et mitte ainult Saaremaa, mõned teisedki maakonnad omavad meil merepiiri ja selline koostöö on huvipakkuv. Roomassaare sadam ja Kuressaare lennuväli paiknevad sedavõrd kõrvuti, et siin on meil mõistlik kaitsta seda objekti siis ühe tervikuna. Ja miks just taanlased on siia õppustele tulnud? Nad käivad siin vastavalt oma väljaõppe plaanile ja lisaks taanlastele on meil siin külas käinud hiljuti ka rootslasi Gotlandi saarelt ja ma usun, et ka teisi liitlaseid on tulemas. Meid käsid vaatamas Ameerika National Guardi kadetid ja selline Saarema suvi juba kord tingib hulga külalisi ja meil on selle üle ainult hea meel. Üldiselt on muidugi rahvusvaheline olukord tinginud teravama tähelepanu meie kaitsevajadustele kui varem. Meil on täna palju rohkem vabatahtlikke ja huvi meie kaitse vastu on tõusnud. Ja Saarema poolt vaadates on ka see rahvusvaheliste vetega piirnemine Sõrvesääre otsast ja edasi Hiiumaalt kuni Osmussaareni tegelikult oluline piirkond, mis vajaks eraldi kaitselahendit. Ja millised õppused selle aastal suuremalt nüüd veel tulemas on? Saarema maleva selle aasta kõige suurem õppus on meil detsembri alguses, siis me harjutame koostöös Pärnu, Läänema ja Hiiuma malevlastega Saarema lääneranniku kaitmist. Selle õppuse nimi on Orkaan, see on selline koostööõppus, mida Lääne-Eesti malevad teevad juba 9. korda ja see on ka siis aasta Kaitseliidu kõige suurem õppus, nii et me eeldame, et meil 1000 kaitseliitlast tuleb siia Saaremaale kokku detsembriks.